1997 niko filime bayise yakaririmbo ka Syntax kana Bash Boy na ati kiganza cy'Imana kirakora dutangira film action packed abantu mukunda filime z'indege abantu mukunda filime za action mwicare mbatemo ati mbatanga ngo imigisha ati Mana yo mwishura imigisha warakoze kuduha imigisha yawe ngo iki Juste ngiye kwikopesha ati ndwanira intambara ati nje ndi umuntu utatsinda okay yo hari mpamvu ndiho anyway koko meruka wagada afite projet na Syntax harangiye gute hari nigiye mbana ndaniwe kwihangana umwimbaraga okay yo mana zikugeza ubwo nyamara uyu mwaka ndabatama ikintu cy'ikiririmbo abena nyigeze hose Austin nyine uzamakorapo ukuboko kw'Imana aho uri hose murabura se kibazo buriya ninde uzaririmba kurushuti ariko njyara ukuntu iyo ngeze mu ndirimbo nyishimuta nkimanukira aho uri hose murabura ni impamvu ntajya ndirimba mvuga ni subu ndirimbye melody yajya yago ponda ati se we yajya inzara yahita bahitana nje baranze cyenda ririmba nkandi umuntu cyewe ntahana batatu rwabishingwe sha urwasemukanye irurugero uvuga nk'indamutsa izina ryawe eregito bibazo bisashira fitanye korabo na Kiriku muri iyi minsi uvuga ngo IUOAE zashimutiriya ndirimbo nimanukire siko mukina nanjye bisaba imbaraga zo kwizera okay yo hari impamvu ndiho mbabarira nakosheje hari igihe Mana nari se wa mugani tudakosa amakosa buri Imana yazatubabarira iki yaratubabariye dukora amakosa umusozi sinaye jingi turengera abanyabyaha there is a hand of God waga ukuboko kw'Imana aho uri hose murabura there is a hand of God okay yo there is a hand of God ukuboko kw'Imana aho uri hose murabura mana zikubwiza ubwawe gatinye nanyemera ni ku musozi sinaye amena nyigeze hose mana zikubwiza ubwawe gatinye nanyemera ni ku musozi sinaye amena nyigeze hose there is a hand of God ukuboko kw'Imana aho uri hose murabura uwo producer ngo bamwita nde ukuboko kw'Imana aho uri hose kumva ibintu bya fanta biki there is a hand of God there is a hand of God ukuboko kw'Imana aho uri hose murabura handi harimo ibintu byo guhandoringa harya ngo nawe urashaka gusobanura filime Fanta yo shaman tanihe nababa sobanuza rabo wagira ngo bafasha amahugurwa y'iminsi 3 baza gusobanura filime imba biriya bintu bazabyicira kanga yo OL Studios Eliza Empire Brakanga Studios filime tugiye kureba filime iratangira ari action mpaka irangi ugiye gusarara ibyo bintu byiziho wewe agatelefone kawe njya kukitabira hanze yahuzo hoshi yo batuge filime bari benshi Double O Bandit Medical Capital Media Capital siko narimba beshye nanje nk'ababana Buffalo 8 Bandit Company bateguye filime babari benshi
MFC Media Finance Capital Dorufu money company media for money. Hey. Tangi filime gutyo. Hey. Mwumva ncecetse muvuga muti karabaye. Garasinze. Mwumva tsana muvuga muti cyaka kimeze nabi reka dukanda kanyenyeri. Kandi niyamya abantu mu mazi iminsi mumbwiye ngo Gaheza ngo adukore izi ndazikora. Dutangiye North Atlantic Ocean mu nyanja Atlantic mu gisho cy'amajyaruguru muri mayiri 1,000 uturutse ku mupaka wa US wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Hey! Ni mu nyanja rwagati hano bugiye kwerekeza ni za Bermuda ni indege yari iri mu kirere. Ndege nini? Hey! Bahise Oceanic Flight 420 Heathrow iri kwerekeza JFK John Fitzgerald Kennedy Airport. Hey! Ni muri Amerika iri kwerekeza Oceanic 420 heavy. Hari umuyaga mwinshi muri kubona wumve hakuno ko dutangiye filime kiranuku kandi mba ndi pause mukamba kubita extraction kabiri irangira mbakubita iyo bita Kandahari. Dusigaranye iminota 97 amavuta dusigaranye atumariza iminota 97 mu kirere turimo turazana indege hagura akantu kakadege nkabereka ibintu tuzajya twikorera. Gore namwe bagabo iyo ni kapiteni wanyu muvugana ndakeka mwishimiye urugendo twagenze ndakeka mwabashije gusinzira. Dufite ikibazo cy'umuyaga mwinshi mu kirere byaje gutera gucererwa kw'indege yacu kugira ngo ikaruruke guparika kw'indege kurandinga babyita gukaruruka mu Kinyarwanda. Gusa nizere ko mwaryohewe n'urugendo rwo muri indege. Nimba muri kubasha kurebera mu idirishya muri kubona ko turikenda kugera hehe muri Amerika. Byibura ngo mwisana igice turaduparitse muraza kongera mubona izuba ririmo rizamuka mu misozi ya Manhattan. Sit back, enjoy the ride, mwicare mugwe neza abashyitsi bahire hakuno. Hey! Mundeki tangiye filime yacu bayisonga iminota 97 turi muri Oceanic. Ni Oceanic yaryo indege Oceanic 420 ni filime mundeki dani avion objet volant ibikini bicyaryo. Ah, je connais beaucoup de langues, toi imbécile, crocodile. Warize kibura mwaka rwose warize faya mundeje faya mundeje tangira kurasa abantu karabaye ngasani reba filime kandi kukanda amasasu kore wafuyeyo ngasani uraturebe eya masho ava buriya mundeje ari abantu b'abasirikare baba barimo kore yakize umwana hasi eya masho ngasani eya masho tarajya kure mufata tusa nta muntu uri buze kubabona fajya mutwe barawumena muri Oceanic Airlines 420 indege yari iri kwerekeza Manhattan dore ngo indege irashimutwa by'igitaraganya aya boss film kantu kukandi za filime zisoka hakuno tayari muri cockpit byebe bigezemo nimba bigezemo bite mwicare mugwe neza mwe mbatemo basigaye banyita Gaheza Ponda y'umwaka ndabatamo kuneza cyakuna umwaka ndabatamo hakuru ka mujinge hakuru natura filime kukandi kanu kukandi to fanu wa mujinge hakuru baza bagurutsa abapilote bari batwaye indege hakuruka sibyo hakuruka siki haguri kureba hey uzareba ibaye hakuno abesi mihigo batangira guhiga reba izina rya filime minota 97 muri 97 aya ubwo waba ngize umwana cyane nawe ubwanwa bwuzuye isura bumeze nk'uruzitiro rw'irimbi urabona naba naravutse icyo gihe koko navutse ngiye nahoze chief kwino hano ureba ibibaye muri CIA headquarter niho tugarutse
afande kazuri hano 420 indege 420 track 2905 tumaze kwibura mu minota nka 30 ishize copy that over tsumbi hakun CIA stick knife please stick knife gerageza dusubize mu ndege abarimo abasirikare barenze umwe uri kutwumva 67 out of Heathrow just pinged gold, Chief. bisa nkaho ndege twari turi kubona tuyibuze bari kuvuga muri terime za gikomando transponder siracyari gukora nayo yazimye hanyuma se umusirikare wacu uri nawe ntago aratuvugisha no contact ye muzi ngo basigaranye amavuta angana iki amavuta yabagurukisha iminota 77 course 295 course 295 over kiro baramuhamagara gusa hey Toyin komeza cyane ku jisho director araje arasate ajamesate sha yacanye ku jisho arabayita kuki tin man's here afande mukuru ari hano ari manuki kizo cyane gasani to hey dikoto national security agents NSA dropped off the transponder net for 11 hours. Iyi ndege twayibuze byibura nka saa 11:11 kandi turakeka mu ndege hashobora kuba harimo abantu benshi bafite intwaro hanyuma fair safe nayo yavuyeho bimeze bite nyine muri iyo ndege harimo iyo situation ntabwo tubizi neza wabona indege wenda dushobora kuyigarurira cyangwa ikaba yanangiritse dushobora no kumenya uburyo twabasha kwaka abo bantu bari mu ndege bafite imbunda ariko byasaba igihe tudafite fair safe cyangwa siriya ndege atari twe tuyitwara kugira ngo tuyiparike biragoye ngo tuyijyane ku kibuga cy'indege kiri aho bivuze ngo ntago batwara iriya ndege natwe ntitwabasha kwitwara iriya ndege iraza kugonga turabizi ko harimo ba hijackers ni bangaye ni batanu abayishimuze mwigeze muvugana nabo hari icyo babasaba wapi nta kintu baradusaba ariko dutangiye kubona amasinyari y'umusirikare wacu uri muri iriya ndege uwe musirikare uri muri iriya ndege one asset cyo gikoresho babita ba asset tuvuye tugaruke mu ndege hakuno ndani ya avion danzi na avion siko bavuga mu gifaransa interieri nuko jiste warogeje ubundi ibintu ngo wazabiganyije stick knife uri kutwumva wava kumba kayikutera stick knife yari yambaye kataka sasa niba stick knife ari nde muri indege hey usore yaragatoye umenya ari we stick knife we ugashira mu matwi ukamumena amatwi umusore umenya bari muri hangover yaraye mu mayoga mu maninja mu nzoga ni baby dusinde tubeho tunamamare hakuno hey hangutse mu masaha y'ijoro naye ngo mu masaha y'ijoro ari mu ndege dore hangover zirisha mugani wa Juno ngo utuyoga twamake ndi umujene ye kureba mu ndege akavuyo kabaye akavuyo kureba mu ndege kavuyo kabaye akavuyo hey usani umutwe nawe wamumennye ari hangover zintazi akoreje wundi nanjye hangover yaramfashe mureke mbabwire najye njya kwegura umutwe akazamuka amaguru wigezona papa kuki niki cyatuma mbimenya sora yaratwaye indege kuki mwana wanje mwana kiro papa muse kumbi pilote hakuno niwe sakana papa mufashe mwana umenye umugabo ari we stick knife ari we gikoresho cha National Security Agents NSA ubundi ni ikigo cy'ubutasi bwa Amerika ariko bw'indani mu gihugu ngo NSA gitata hanze itata hanze sorry narimba be NSA babashinzwe kumviriza amatelefone buri butumwa bwose tugenda twohereza ibice byose cyo babashinzwe koresha ibiganza byawe byombi wa mwana afata kungo tugiye kujya gushaka med kit cyangwa se ibyo twifasha tumuvure ure kurawana amaraso atamushiramo hanyuma hakuno hey filime nuko tuyitangiye bayisenga iminota 97 indege twatangiye bavuga ngo isigaranye iminota 97 mu kirere benzine ifite niyo minota yabasha kumara hakuno rebe hey kantu kugandi bapfuye ni benshi kini igituntu waraye rwanyonga nimba atari uburozi harimo n'icyaka mukanda kanyenyeri ndebe ko warabuciriye
gutarabumiragira ngo yabunnye nta muntu kiroga hakuno uza muri cockpit indege ibyebe byayishimuse ngere bibona itakinga hey umugani no w'ikinyarwanda mwije uvuze ngo gaheza ngo ntago nkuzi we wikwirakazaho sikigari we eya masho bamurashe stick knife tabika ka ekuteri naye bakamubonanye bamurasa nimba ari we asset wa national security agent NSA hakuno hey saku nino uri gushaka iki gushaka medkit pilote bamurashe nagufasha hakuno tu jebe peki harimo n'abagore we shakira umuntu wari wese yaba umuganga yaba umudoktori sawa ndaje ngushake mbere yuko batubona bugiye hakuno dukeneye umuntu ufite ubumenyi mu bijyanye no kuvura umuntu waba ufite ubumenyi ubwo aribwo bwose nashaka aba yarafashe amahugurwa usaba abahungu ntibafata amahugurwa bakaza gusobanura filime mu nako nayimbara amahugurwa nawe wazisobanuraho umuntu umwe muri biriya byiye buriya mugabo aho jya nakunda umwe rata ngwino ntabwo ndiciye soza uri hano kagira umuntu nyeganyega byebe biba byarakaye mu ndege umuntu aba yarabyutse afite gahunda yo kwiheba wowe ukaza umuvangira si nk'umunsi nziheba deep cover mbere yuko leta ihagera iyo wamenyereye karemba namaze kwihanira tayari with the transnational extremist cell in Ukraine. turakeka iriya ndege ishobora kwipakira ibintu by'ibitwaro bivuye nko muri Ukraine Last year. Russian separatists. bariya bagabo bari muri iriya ndege bari ibyebe byo mu Burusiya ntabwo tuzi agenda yabo ntituzi ibyo bapanze We don't know much of anything, do we? bisa nkaho nta kintu cyinshi tubazi hari ibyo tubazi dufite nyine amakuru make satelite yaduhaye Why didn't our asset warn us? hanyuma so mu asset uwo musirikare wacu kucyo taduhaye gaso We've been getting from detainees lately. The current SOP for these guys is don't tell your people the plan until it's time for them ndakeka muri iyi ndege ibyebe birimo bifite gahunda ivuga ngo ntukagire umuntu ubwira umupangu wawe to know the plan. pakigiye wamaze kuwimenyera nawe ubwawe Best guess. I don't want guesses. reka mfomboze sinshaka kuvomboza toyine nje nkeneye amakuru ya nyayo Play the last transmission. ongera ushake transmission ya nyuma mwana We have a hijack situation. dufite ikibazo hano bashimusi ndege Nas is waiting I repeat, it's Nas related. nasubiramo Nas is waiting Nas ni iki The CIA picked that up on their chatter too. bisa nkaho CIA ibyo bintu nabyigiye kubyivangamo. All right, first order of business, ID the hijackers. ndashaka ubanza umenyere ni bande bashimusi Get on the ndege horn with the assets handler, find that hanyuma uwo mu asset wacu handler aze kutubwira ngo muri iyo ndege ibyo birimo yabirwanya gute embed. bwira buri kintu cyose wamenyera iyo ndege n'abakozi bayo Found an airline employee who had access umenye abakozi b'iyo company y'indege airline employee to that plane to the last 3 ports. ndetse mumenye ngo iyo ndege ahantu hatatu iheruka guparika ni We hehe need cya kabiri eyeballs on that plane. iyo ndege tuyihanga ijisho Alerted on station. mujye mutubwira uko ibintu byifashe F-22 is ready for a code. nagera babwira ngo F-22 Quad Orange Scramble ziriteguye kujya kurasa iyo ndege sinzi My office now. I need a ariko muri ofisi yanjye line to the White House. nkeneye security ngo mpamagare kuri White House munzanire n'agakawa No sugar. kandi munzanire ikawa y'umukara itarimo isukari mwabaginga Hawkins. Director Hawkins we You're initiating a code orange munjya gushyira Code Orange cyangwa authority. nibyo bikwemereye I think I just mentioned the White House. ndakeka nkubwiye ko ari White House kwa perezida ntabyo We nakubwiye have a man on the inside. dufite umusirikare muri iriya ndege Just give him time. basi tumuhe igihe agerageza Comlink is down. we communication zanyu ziri Asset hasi isn't way over his head. umusirikare wanyu wabona nawe bamumennye n'urutwe Armed hostiles in control. kandi rero dufitemo ibyebe bisaga bitanu 767, I would say that our opportunity vanished. nagira ngo nkubwire ngo nidukomeza gutinda amahirwe yacu yo kugira ngo duhagarike iriya ndege araba atagishobotse This can't be our first play. ariko ntabwo ariko twakabaye tubigira Beginning of some heroic ibi story. ntabwo ari kwa kundi inkuru zo kwigira indwara zitangira oya In 10 minutes, our minota icumi. birds will be in the air. indege zacu z'imigi inyoni ziraba ziri mu kirere They'll be in a position hanyuma mu minota 20 ziraba zigeze muri pozisiyo to end this. zite ziragize ibi bintu Now, some innocent people are going to die. ndabizi ko hari abantu benshi b'inzirakarengane bagiye gupfiramo Innocent people will live. ariko nibadapfa nyine abandi bantu benshi b'inzirakarengane baraza gupfa kandi bari kurokoka reka bariya bapfe abandi benshi barokoke hey! iriya ndege twamenye ipakiye iki twamenye ivuye kari mu nda y'ingoma kamenywa n'uwayibambye hey! hakuno zahagurutse F-22 Antonov
kibuga bahise batangira kuzishyushya uzi n'ikindi cyo iyi ndege kuzamuka ibirere zijyanwa no kurasa LAD 21 muduhereza uburenganzira for firing aircraft in sight bwo kurasa iyo ndege tukikubita amaso turabibemereye over LAD 21 rules of engagement FOS weapon mwemerewe kuyirasa mwe mutubwira aho muri amugeze copy that byo byumvikanye to ndege mu kirere oceanic iri mu kirere byebe byayishimuza ndege nini Samu jamindani hakuno ze bamurashe ni papa wa kariya kana kagahungu bakita Samu cyaje hakuno ponye umudokiteri ntabwo batubonye tuza hakuno muganga aza kuri igishoboka icyo ari cyo cyose sinzi n'iki byose yebe sonya hakuno amucomeka pepeti muzuru nanjye ariko navura tu rumashana rakifaya yewe dusigaye duturanye noneho ndabaroga ndanabica wefatira hano ukomeze uhazengurutse reka nyange cyo kuzana amazi gikomere kidakomeza kwaguka amaraso agasoka rimwe farasuka buri mufata kikaba cyamufasha komeza umucunga ari muzima dukeneye uwo mugabo we need him turamukeneye ukomeza umuvura goma ari muzima kikabo nacyo umenye gikorana n'ibyebe we watwari tuzi ko ari umupolisi umenye ari ikibe nawe guciringa n'ibyebe sinzi reba filime bamuhereza imbunda Glock vuga ikirusiya ntacyo nzi undi nawe arohereza juste vayo sobanure hose tukumve nako amen Vladimir wapfuye yarihuse kandi niwe mwana mukuri wanyu siwe muhungu wenyine bagira naramukagaritse guhumeka umumakari nje nyine only me yewe waga uzi ikintu bajya bavuga ngo il est mort vivant tu écoutes toi aussi tu es mort vivant wapfuye uhagaze hakuno stick knife ntabwo ari kubasubiza hakuno mfande kazi running out of time. Igihe kiri kudushirana. Need that link up. Dukeneye kuvugana nawe. Need that link up. I tried every keyhole and range. Nagerageje ibintu byose bishoboka byanze. Wabona ari kubyumva cyangwa atari kubyumva. Hanyuma se fast free ndege bari twe tuyikontorera tuyitwara. Hari uburyo twabikora. Ntabwo bishoboka kubera ko dukeneye hardware muri iriya ndege. Okay, here we go. Okay, reka turebe. Okay. What is it? Ichi. I have a friend at the CIA. Inshuti muri CIA reka. Business chatter. He found. Kandi bakivuga ijambo nazi bagomba CIA nayo ihita ibyivanga. Right on the Ukrainian dark web. Ngo hari igitero babonye nako hari message babonye kuri dark web yari turutse muri Ukraine. This is bad. Ibi bintu ni bibi. Ibiki? NAS is a code for NAS ubundi ni code. Extermination event. Ivuga ko bagomba guhita barangiza ibintu mu buryo bwihuse. Mass extermination event. This is some end of days type shit here. Iki ni cyaje iminsi yo gukina iba yarangiye. Our hijackers are actually messing around with something. Niba babashimusi ndege bakomeje gukina imikino. Calling NAS. Bagatanya kwivugishwa ibintu bya NAS. This is more than just a hijack. Ibi birenze gushimuta indege. Like this whole thing is going to get a hell of a lot worse. Ahubwo ibi bintu biraza kumera nk'ukuzimu kurenze biraza kuzamba bikabiri. Get worse. Nitutume bizamba rero. Hakuno. Fund. Do. Abafande b'abagore baba bari seriye n'ukuntu bajye banyuzamo akantu bagahita gukubita nk'agakweto mu murundi ngo haracini ku mamako ko kugenda urasari gushira indege hasi utongera kurasa mu jinga we bagadu wa kiguryo cy'Imana nimpa amategeko apano ntabwo bikunze byo ngubwiye nsokera mu ndege ciye tongeye gusubiranamo mwana uri umunyantege nkeji hakuno komeza ucunguriya mushenzi sawa nari bindamucunga hakuno ibuke hari F-22 Mitch zizamutse kurasa indege mu kirere ducendese ya mugore ninde umuganga ari gukomeza acunga doctor nta control y'indege ufite ibyo ntubigerekeye
ntukomeze ureba abagenzi gusa kiraho telefone umva telefone iri gusa cyo telefone ni cyande nyereka telefone yawe hakuno mu ndege Leka steady telephone anza ni telefone shirusi hey gifefe ko muzi ndimi nzi Kinyarwanda Icyongereza Igifaransa gifefe ko negaswayire katura turyi katura bantu nereza yo telefone Give me the phone. nereza yo telefone kigabo kukana hakuno kusani kimuheyewe mwa kumba kana ni mama wako aruri kugamagara telefone nziza kiguriye muri Rujama phone shop ariya mu mujyi kigabo gitekeye kiri kuja mbere buratsari ko nawe wacha siba komeza ugende njanye sibari moja wenyewe oja sibariko ski kazinye sibariko uzikinge iki cyari cyo iyi ni satcom ni communication ya satellite. Do terrorists have satellites? Ukubizi byebe bigira satellite Or do states? cyangwa leta nizo zigira satellite. So what the fuck are you? None suri cyane. I'm Interpol. The Interpol, the International Police. Polisi mpuzamahanga. Mbese bite uri gukora nganda kafa? Yego. Yego ndi undercover. Barimo. Muzuye umwanda. Koko. Haven't I put a bullet in your fucking head? None kuki nta gucisha isasu mu mutwe? Kuki ntarabikora? Hey, ndege. Yani ndege. Ndege buriya ni igiswahili mu Kinyarwanda bivuga inyoni. Urahakana waga? Ndege ni iki? You're one person. The more people know, kandi kuba mbikubwiye ko ndi undercover uko benshi bamenye niko nabari abashimusi ndege bari bubimenye ubuzima bwanjye bakajya mu mujyi. Ndakwinginze basi ku bwacu twembi keep it shut. Ico kintu mu kigumu gifunze funga kinwa pumbafu kirao ye hakuno mundeje ye kurame hey sawa kurame kurame menyo kuri ryinyo biti saraba bwayi bararikura hey turi saraba bwayi do barikuramo kigabo hakuno polisi bari chebe yishe ni bari umusivili. I could use your help. Nyene ubufasha bwawe hano ko use your help. Nyene ubufasha bwawe hano ni umfasha no bakunja inguruguru mahirwe no ukari ngufi nkizi zanje ha sibari nkiza wagade sha uraburije korani cyenda mukobwa hakuno kigabo ngo bakise korani kitsimba bisa nkawe n'aba nibyebe nubwo bari gukorana baba bari no gukwepana do abameze ngaho barimo no gukwepana kandi twamaze kumenya ko ari undercover Interpol International Police uri gukora undercover nkamani kubarimo uri muri ibi byebe ebe What is that? Shirigiki nothing. ntacyo cyari icyo mwana wanjye ntari hey kabona How old was your son? umwana afite imyaka ingahe? We need to get to the pilot. tujye gushaka pilote wa mukobwa ugabanya utugambo turi ko wagira ngo abakobwa babagize mu kanwa abakuyemo ivanze aya ni amashusho yo kuri kamera aho indege ahagaze muri Qatar igiye kunywa benzine tenchu ikintu uri kubona amafoto amashusho muri Heathrow ari he silver yaho ya crash 20 minutes before. mbere yuko indege igenda se mbere yuko indege haguruka mu minota 20. No sir. ibyo bintu nuguhura nasoye nyakuba mukomeze mucakire n'andi makuru hey hakuno ndege yo tayari iri mu kirere ikwerekeza Manhattan ngiyo hejuru inyanja Atlantic kasani byibe mu ndege do unabyuka afite gahunda yo kwiheba wowe ukazuzana imipyinato munsi nzabyuka mfite gahunda yo kwiheba we zinizinga humuka kigabano kigenda kiyenza Fucking animal. n'abinyamaswa bawe na kereyo umuntu uza You doing okay? Just in there. eze neza Blankets,
Hene ibintu by'ibiringiti amayisume ikintu twakoresha kugira dupfuke ariya maraso areke gusohoka ari menshi. Meze neza? Nagira ngo ukomeze utuze. Uriya mugabo ni undercover agent. Araza kudufasha siti. Araza no kudutabara. We komeza utuze. Kukubita. Zana ibiringiti hakuno. Ntugiye kuri undercover. Wa mukobwa nyuma yuko nkubwiye ko utabivuga uhise ubivuga. Tell me this. The doctor told you that smoking causes cancer. Iyo muganga kubwiye ngo itabi ritera kanseri. Start straight away or did you give it like a fucking day or two? I don't understand. Uyiturivaho mu munsi umwe cyangwa ibiri. Simbyumva. Uko abantu bakomeza kumenya undi we. Ni ku buzima bwanjye bukomeza kujya mu kangaratete wagakobwa. Ibintu byose ariko aho ni sawa. Yeah, we're good. Turi good bimeze neza nari. Hey, be poet, buddy. Pause. Good job. Kora kazi kawe. Hakuno. Hey. Listen. Ebe. Filime witunze. Kanku kandi. Kanya mbatamo kanda hari. Irangira dukomeza extraction. Ebe. Are you okay? Ako umeze neza? Yumaraso ni iki? Mugangano. Umeze neza nari. Hakuno. Kanka indege bayishimuse. Byebe byashimuse indege bitunguranye. Hey. How long have you been a terrorist? Ako umaze igihe kingana icuri kirebe wa rugabo. Oh, Sam. Ako uzi n'ikindi Sam? I consider myself a terrorist. Je nako nifata nk'ikihe. And what are you? None suri igiki. What are you? Genda umugabo. It's about to give your father a glass of water. Ugiye kujya kuzana yasuka ikirahuri cy'amazi warwana intumenyere. Kina gifite akantu kakavenyuko. None se umaze igihe kingana icuri ikebe. Ari ngiye buriya ryahita rica mu muhumetso. Nitaye ngo n'umwana. Pa. Tugakomeza ibikuriki. Hakuno. De film. Abantu kukandi. Undeki. Ndege kiraho. Ibyuma bitangira kwikunja. Ndege hakuno. Ebe. Birahure by'indege. Tangira ku. Hagize umuyaga winjira muri indege nibwo mwakwibonera kavuyo. Sasa abantu bari mu ndege bose. To. Hey. Za barafu zitangira kumeneka bivuze ngo muri indege arashyushye cyangwa se indege ishobora kubigeza ahantu pressure itakiri gukora. Baragaruka urusisi zitari gukora do. Batangira kuva imyuna mu mazuru na oxygene ntayihari. Usani. Sikigari wese. Kibazo kiravutse. Kibazo tayari kiravutse. Film. Hey. Mwana indege turi kwizamura hejuru cyane kandi twirukanga kiri ikibazo. We are flying too high and too fast. Hakuno twa indege nawe. Nani? What's happening? Ibiki biri kuba. Ultimate iri he. Hano tugeze kuri feet 3000 nta kibazo gihari. Ndege meze neza nta kibazo. Nta kiri kuzamura. Cabin pressure. Hakuno 15 psi ni ibipimo by'indege buri. We're over pressure. We are over pressure. Pressure yabaye nyinshi cyane. Normally it's 9.5. Ubundi twakabaye tuba dufite 9 n'igice none tugeze muri 15. Must have punctured the fuselage. Bisa nko cya kigoryi ngo ni gurani cyarashe gifite ibintu cyangije mu ndege. Basana. Hey. Bivuze ngo ari kibazo. It's rising. Muri cabin ni bakabanyiriza ubushyuhe mu ndege. Past 17. Bigeze kuri 17. Basana. Kibazo. Dusigaranye igice ingana iki? 5 minutes. Iminota 5 yonyine indege igahita ishwanyuka. Ikomeje gushyuha gutya. Pressure igakomeza kwikanda gutya ihita ishwanyuka. Ako. We. Kangura pilote. Agaratuze. We. Yeneye uwo mupilote none hamukangu. Araza gupfa ariko. Nutamukangu. Twese turaza gupfa ariko. Je nakoze ibyo nari nshoboye byari iby'ingenzi byangombwa. Naramuka pfe ntimuzabimbaza. We. You're not responsible. Nta uzabikubaza pe. Kuko si we wamurashe. We mukangure nta kindi. Hey, umuntu w'umupilote w'umuhanga mu by'indege asanzwe yitwara. Birasukomera neza Sam. Ashobora kubaza icyo yakora. Sam, hakuno. Ndege. Hey. Where's your EpiPen, Sam? EpiPen yawe iriye kakandi bahumekeramo. Kari inyuma hariya. EpiPen ni twatunda abantu barwaye asima bahumekeramo. Asani.
kudushaka. Everybody, listen up. Mwese munyumva Get mwitozo. your medication now. Nyeneye abantu bafite imiti bagendana kwa kundi umuntu abarwaye indwara ziri koronike ku buryo agendana imiti. Uyiduhe. Hakuno. Ikirusiya. Dukeneye imiti. Umuntu ufite asthma inhalers cyangwa se kakantu bahumekera mu rwaya Simba ka EpiPen. Icyo mufite cyari cyo cyose mukiduhereza. Hakuno. Gira mwana. Hakuno naho byango filimi. Ibe yihuse bangutse ugenda gake tugusiga. Ugenda gake tugusiga. Abana basobanura nk'utunyamasyo turi mu mazi. Mariya narabasize. Turi kuva nka Nyagatare tujya Rusizi. Nshobora kuba ngeze muri Nyungwe bo bageze i Kayonza. Baracyari rugobagoba hirya. Ibi nibyo byose mbashije kubona. Hakuno. Ega nta sosi y'igikeri. Byo babaha nibyo baba bafite. Tugeze kuri 17 we. Arasani. Gake bucece. Buri yukoze ibintu gake bigenda neza. Kandi iyo bigenze neza birihuta. Tuza. Hakuno. Bamuzana ibishinge bya kamatogisi bimushiturari. To. Kamatogisi. Gasesemiro. Gwitanu gushitura biranga. Kubeta hakuno. Ngekabi. Ko nta kintu kiri kuba. Ntago bihagije. Uretse. Akeneye ibindi. Yahita hwera. Yanapfa. Bikore. Oya buretse. Wese warwana. Tubana. Mwizere ureka kora akazi. Sibyo. Hakuno. Bageze kuri 17 n'ibice 4. Ikibazo indege ifite ikibazo bataramenya. Bani ikire. Ndege. Dari cyo bita. Shwe na pressure bitangira kumena ibirahure. Shideki. 17 n'ibice 6. 17 n'ibice 6 wabikore none aha. Ushiture. Bashitura umutima. Batarawushitura akangu. Ibiki biri kuba. Ze. Iyi ndege yashimuse. Kandi bisa nkaho ari isasu ryarashwe rikagira ibintu ryangiza. Tutangiye kubura cabin pressure yo mu ndege dani itangiye kubura. Ubwo no guhumeka ntibikunda tugeze kuri 17 PSI. Turabikemura gute? Hari valve cyangwa se urufunguzo. Ubwo rwafashe muri manual. Turuhindura uruvane muri manuel urushyire muri automatic. Ibintu bijya byikora pana kwa byakorwa n'abantu. Ibyo biraza guhita bigarura pressure mu ndege iregeri. Iyo valve sire arongera aho. Kapiteni we. Bigenza bite? Ugera mu kubita igishinge. Igihe kiri kudushira nongera mu kubita igishinge. Ibuke yavuze atashobora no gupfa. Kubita hakuno. Kagukira hejuru. Cyobe. No 17 ku ntebe ya 17. Valve y'umutuku. Blue conduit niho. Iyo valve. Ndakwinginze utabara umwana wawe. Undabarira umuhungu mwana. Hakuno. Ugwe ni Samu. Muganga asigaye kurira arabizi binakoze uriya mugabo ashobora no kubipfiramo. 17 n'ibice 8. Jana bari intebe. Bari bishabara. Kere ku ntebe ngo ya 17. Jano. Kuna hakuno. Yarayibonye valve y'umutuku. Kwa rufunguzo ngo kuri robine. Harashyushya rimwe umuriro. Kora yarashya. Arashya. Hakuno. Batinze gati indege ashwanyuka pressure yabaye nyinshi mu ndege. Bati imitwe iri kubarya. Cabin pressure ikomeje kuzamuka. Basani. Tugeze kuri 18 we. Sugurcha. Tangira guhera icyo bahera. Manura hakuno. 17.8. 17 n'ibice 8. 16. 14 kandi bikomeje kumanuka pressure nzima yaragarutse mu ndege. Ibintu byari bibaye ikibazo gikomeye. Ni nabantu njya mbona nabo nkabona nta pressure bagira. Bahora ari bamahwera bagwirire ne. Hakuno byaranje pilote. Kubera bya bishinge bamuteraga bamushitura nk'abashitura. Uramwishe. Uramwishe niciye papa. Warwana ituza nta mwana usijya aravoma. Nta buki bw'ikivumvuri. Tuza. Hakuno. Umugabo.
Bebe. Haya. Pilote we tayari ubwo arapfuye. N'ubundi bufasha baza gukenera mu bijyanye no gutwara indege, pilote bayabivuyemo. Hakuno. Reba filime witonze ku kandi. Turimo tuzungumuza. Tuzungumuza simuzi. Icara ariko nkawe. Mobile yanjye kwanze kwaka ngo mbe nshata. Yeah. Yeah. Alex, wait. You did everything you could. Ibyo byose ufite ibyo numvishije aracyangwa. You did everything you could. Wakoze byose wari ushoboye mwana. Ndashimbugo. Nahimbaye nk'ababana. Yeah. Reka ndebe ikiganza cyawe meze neza. Wemereze ikiganza cyawe ndebe ukuntu ibintu bimeze mwana. Hakuno. To. Suri yakoze ibyo yarashoboye bamwita Alex. Uribeshya mwana. Koko ndibeshya. Everything. Naretse ibintu byose. I quit everything. My residency. Aho nabaga, my residency. Ndakeka ari ufite impamvu zawe. Yeah. Yego. Yeah, shitty ex. Ni ukubera ex wanjye. Aba ex turabaramukije. Needed me to think that I was worthless without him. Yari umuntu ugira ivangura amoko. He was really good. Yari azi ko ari ntamufite nzapfa. Towards the end, I almost did leave him. Nanjye bikarangirega nenda kumwizera. Twarwanye kenshi. Twarwanye kenshi kurusha inshuro twaryamanye. One day I administered meds to a patient without checking. Umunsi umwe naje kwandikira umurwayi imiti nayibeshyeho. Ntabonye imiti yari asanzwamo. Ex umenya ari abana babi. Those meds they'd already been given. Iyo miti ariko n'ubundi bari barayimuhaye na mbere. That's the day that I quit my marriage and my residence. Biza kumugiraho ingaruka arapfa ndavuga inereka nimuke nivire hano hantu. Gendeka guhora nishinze icyaha mpindure. Biriye nabaga mubarire mwana. Ubundi nagiye mu bukwe murereyo na ex wanjye ngira gutya nkandagira insinga ntabizi speaker aceceka. Ngiye kumva aho yarari ngo reka ko gahunga iyo kabonye ibiryo buri gihe kabura gutuza. Navuze n'aba ex koko. My son. Ambe. 7. Karindwi. Iki? My son. Mwana wanjye. Mungu wanjye afite imyaka 7. He was 7 yari afite imyaka 7 bivuze ko nta gihari. Yari 7 maestro. Ibintu bimeze neza muri iyi minsi. None ubiki? Kadutegereze ya. Igiteke tugomba kwisubirana. Ko byagenda kose you have to take control of this plane. Timbunda hakuno. Ya afite ubuntu bw'ubundu utamenya. Kikombo nari igikinisho cy'abana se. Yeah. Yego. It looks like a toy. Gisa nk'igikinisho. But it's not a toy. Ariko ntabwo ari igikinisho n'imbunda. 3D printed gun. Ni 3D printed gun. Imbunda nyine zigezweho nshyashya zakozwe. The same as a real one with a 2-shot. Ndetse imeze neza nka ziriya mbunda zisanzwe ikora akazi nk'akawe. Usibye ko iyi ngiyi ifite ubushobozi bwo kurasa amasasu abiri gusa. How does it work? Ikora ite se? Lock the hammer. Lock the hammer. Umanura hammer hano. Sensitive trigger. Sensitive trigger ubundi ugakurura imbarutso pa. Ugahita urasa urutoryi. Nta magazine ikenera se. Fungura hano. Magazine ngiyi irimo amasasu abiri yonyine. Hari umuntu nzarase ejo bundi ndaza kwandika ibaruwa isaba gutizwa imbunda. Bereke. Got it. Sa. Kingo buri kwitereteshwa shushu be wanje. 22 was gonna be. Kandi ni petit frère buri abazi ngo narabyibagiwe. Any minute. Izo F22 zishobora kujya kuri ya ndege akanya kakagura. Ni kugerageza ariko gerageza cyane mwana. Hakuno. Muri NSA. National Security Agents. Baba bashinzwe kumviriza amatelefone y'ibintu byose tuvugira kuri telefone ubutumwa twohereza ama-email biki NSA nikibishinzwe. Do you have your man? Mugabo wanyu wo mu ndege muramufite cyane. You need stick knife over. Go on. Jego tubwire. The pilot's dead. Pilote yapfuye. Hey. Fly the goddamn plane. Nta muntu ufite wo gutwara indege umupangu n'umwe. Dukora iki?
mubwire ngo iki? There's no way to re-establish a fail-safe control. Nta buryo se twashyiramo fail-safe control iriya ndege akaba ari twe tuyikontorora none ahubwo turi ku butaka, control from the ground. Ntabwo byakunda iriya ndege yanjye. Hanyuma se ubwe turamutse tumubwiye akajya nko muri cockpit ni agenda akaristoringa system y'indege cyakagira ikindi kintu akora, ntabwo byakunda kuri fit 2000. 6 minutes, sir. Where are they now? Raptors mugeze, turabura iminota 6 ngo tugere ku ndege. Bari hehe? Bari muri Farm County PA. We'll have remote control of the fail-safe system in 10 minutes. Mu minota 10 iyo ndege ni mutarayibona ya control turayirasa. Kuba You want him to stand down so the F-22s can shoot him down. Ugomba guhagarika zire F-22 zitaza kurasa iriya ndege. Ahubwo wewe iriya mbwa yawe yishire hasi. But you're making sure that happens. Umenye ushaka kumenya neza ko iriya ndege irashwe. If you have a magic bullet, I'm all ears. Nimba ufite amasasu ya majari bugenda akica ibyebe birimo gusa ntigiri abagenzi yica guteza amatwi. Nimba ntayo ufite ayo masasu, reka nikorera utuntu twanjye vanga. Roger, stick knife. Roger, stick knife, over. Do not take any action. Ntugire ikintu ukora. Will regain fail-safe control. Ground control tugiye gushaka uburyo dusubirana icyo bita fail-safe control remotely mu minota nk'icumi. Amakuru meza cyangwa ni mabi? Ntabwo mbizi nanjye. Ushoye. Dukeneye gushaka ahantu twicara tukazirika tugakomeza. Hey, hakuno. Share bakomeza. Icazwa ariko nkawe cyangwa ukubita isasu ubwonko buce mu matwi. Biriya bikinga birashaka iki? Buriya mu ndege yose nako sino mu ndege aho hose ntiyajyaburamo banajua. Kirusiya. Chikubona cyo gifite nirari icyawagadi de yasonga ibintu ni fireburn. Ko twabonye pilota aryamye hasi ninde utwaye iyi ndege umva banajya turaza kubimenya wa icyo ngo tugire icyo subira mu mwanya wa kigoryi hakuno. Hey, tebe Oceanic Airlines 420 ndege Kim mfite ubwoba hakuno akana ni kasa. Okay, ngira ngo ugume hano sibyo, ugira umutima ukomeye ntufungure urugi, ntugire umuntu ufungura uwo ari we wese ntumufungurire hakuno. Mwana ajya kwihisha, mwana ajya kwitsimba hakuno. Hey, hakuno uri kuvuga ikirusiya ntabwo nkizi mu mbabarire je murabizi Gaheza wo kugira ngo nzababeshe mbe nk'abana bajya kuvuga I have received a package akavuga received nyine kandi akavuga ngo I have received a package. No, ejo bundi nabonye sha mufata nk'umuregend muri filimi ngo dufite igisasu kimeze nka super computer. Muri Fast and Furious 10 ngo dufite igisasu kimeze nka super computer. Ibyo bintu bibaho. Izo mbogo bazinyoherereza nipowe mugende musubire muri Fast and Furious zaba abandi mufana. Arazi kubabwira. No. No, bari mufana basigaye bamfana. Nicyo kintu tigamo. Uri wenyine oya ndi kumwe na Rick kubera iki? Alex bisa nk'abagenzi bamusajije. Arimo kuyagara iki? Nkora iki? Genda ushaka Korani. I told you trust Suka way too much. Sinakubwiye se ngo wizera Alex ugakabye. Siko nakubwiye. Hakuno. Hey. Akwa kanya dore. Hey. Indege zimijya fu 22 mu kirere. Izi ndege zirirwa mu intercept kane n'ibice 5 over bavuga muri terme zaje komanda bane indege bahita bayiyereka neza bahita bayidepasa abo barasa babazanywe no kurasa nta yindi mikino baba bafite gasani F-22 ibaze ko ya yindi yari yadutesheje umutwe bayita Sukoyi ejo bundi nabonye imbabura yayo we imwe barasiru bavu Sukoyi kanga yaryo tugomba kugira icyo dukora. Yeah, but what good of that? Muhereze gasopo. Besides, any communication will be monitored. Ntago nabasha kumuhamagara communication yose bahita bayibona. Hey, what's iki? Sigit. Signal interrupt. Signal interrupt twakoresha amasinyali. I can fire a white noise that modulates. Nakoresha icyo bita white noise ni terime za gikomanda. Connection to the satellite.
On his end, it'll just nkamubwira ibintu ku buryo satellite itabasha guhita ibyumva, cut in and out. ariko byasaba ko abafite kariya kayekuteri Dots and dashes. bikasa nkaho dukoresheje dot and dashes, utudomo no gukurura ibintu tw'uturongo nyine na sinyare ntavuze. Izo ni Morse code, ariko byibura zatuvana mu bibazo. Hey, do it. Bikore kuko ndabona fande yawe we yamaramaje ngiriya ndege bayirasa kureba F-22 ziraba depashije kiraho. Tagiye kumva bikuteri batangiye kumereza sinyari n'umusirikare wabo. Sikigari we yahise abimenya, sinzi ibyo yamenye. Sakuno sinzo yafunguye fungura hakuno. Sirikare asset wa NSA, National Security Agents. Muri kariya kantu ka Fair Safe Control nicyo kintu ntarinzi kiba mu ndege, cyo kuba abantu bari ku butaka babasha kuyitwara iri mu kirere we. Siko biriya bintu ari sawa. Hari mu tuntu tw'utumaninyeri. Azanye terime barajyana ibinsigiye nkora bakigana. F-22 Rad 21 899 Target acquired. Igipimo turagifite. Hey, Tell him it's headed to the starboard side. mubwire yuko iriya ndege iri kwerekeza kuri starboard side. Packed in 45 seconds. Ko mu masegonda 45 basi hari icyo turi gukora. 45 seconds. Saa masegonda 45 bakuno. Hey, ajano zano kurura imigozi yanira cyayana gukata bwa bugozi bw'ibyuma kubutsinga bwa buri cyayi karekana gukata kikarenga umufana da babeshes hakuno. Hey, side window hakuno tu bana bamanura igisasu. Nimwe kabiri ndege barayifite over fire. Ndege bayitamo kirakurya sinzi byari mapanga. What is it? Chonibichi Ndege dari gisasu cyaje cyerekeza kuri Shaniki yakurura sinzi byakura gutya kwaga kuri ibitsinga. Ndege iriyenje ku gisasu gito karabaye. Hey, kasani negative impact nta kintu gisasu gikoze. Ski hakuno sikigari we Marco ngwino tugende tucyari ibiki kasani. Hey, gukora ibiki Anani we Anani kivuyeyo hano nigutabaye indege bari bayikubise kandi bari bayikubise bayimye n'umwanya wo kwitekerezaho. Hey, yadakururi ya migozi bisa nka iriya migozi ari hinduye indege. Hakuno indege barayifite F-22 imbere yayo ebyiri n'indi kurana. Second strike to launch vector in range. Turase cyangwa ndege ya kabiri. So F-22 aiming 8A banza cyama kuri gisasu na cyo. Hey, listen yebe nabu byebe birimo bisirikira mu ndege yabyo. Hakuno yebe shona hakuno bari ibintu by'ibyombo ko bakabicanye shana ibyo bacana byo byari ibiki unknown sir. Simbizi nyakuba yebe hakuno hey Motherfucker. na big gorge you motherfucker. Fanderumi ibiki genze bite dore ngo kuri radari barajya kubona na ko ku mashini zabo satellite babwira yuko iriya ndege harimo communication nyinshi cyane. Ghost batangiye kubouncing ntabwo bashaka ko tumenya ibyo barimo. Sikigari multiple phantoms bitangiye kwigira nka hari imizimu tu. Phantom ubundi ni umuzimu. Batangiye kuducanga ntitumenye ngo ni izihe communication ziri gukorerwamo.
Nyagasani shirabarenga binago bishoboka. HBTD high band transmission device ni ngari jama ni ngari ubuse turevuga ngo iki ni ngari nyina ari ukujaminga kugira ngo babone ko ari connection nyinshi ziri kuva muri iriya ndege no hafi yayo kugira ngo bacanga abangaba ntibamenye ngo turavugisha nde tureke ne mu bari mu ndege. Ibyo ngibi byakoreshejwe n'abasoviete mu ntambara y'ubutita. Atari ubu nta kintu uzadufasha. We are flying blind dutangiye kuguruka buhumyi. Friendly confirmed. Bisa nkaho hari indi ndege iri guturuka muri Atlanta iri muri kiriya kirere Nyagasani. Hitwakabe dufite ikirere kimeze neza kirimo indege imwe yonyine se. Nindaba haje uburenganzira ngiriya ndege iri kuva muri Atlanta kandi yihace Nyagasani. Ko kanya hakuna bangaba. Chapter 2 back in the formation for second ranch tugiye kurasa igisasu cya kabiri over. Hakuna. Hey. Ndege barayifite. Fire! Katami, about mission muyagarike mukora ibyo akoze. Laptop about muyagarike mission mube muretse kurasa. Negative control. Cannot abort ntitwabasha guhagarika igisasu cya Joe Ready. Kumbari indege iri guturuka imbere. Dore indege ibereyemo abantu bimereye neza. Nyagasani. Abakureba. Dore igisasu. Gwa. Kiriya gisasu kijya kurasa indege itariyo. Gisasu kijya pasi ya mbere. Hey! Nebe gwa. Buretse birabacanga. Abi gisasu kirabadepashije. Indege ya kabiri. Indege batari bapanze kurasa dore ngara bari yiraswa. Nyagasani. Director wa NSA ibintu akoze n'ibisanzwe. Hey, that's direct hit. Nyagasani. Ngase mufate mukomeze muzirike. Dore bimani byo ku ndege barashongo biraza bigakubita niyi. Nyagasani. Dore ikintu kibaye n'amahano. Indege yari iturutse muri Atlanta nigira nebo yifashe mu maso odatanze ikoze ibintu bitabaho. Chapter 1 muri kutwumva Sir. Yakuba Both at 22s. F-22 zose turazibuze zirahanutse nazo bararasha impact nyine manyu byiriya ndege nabyo birazikubise. That's why we sent 3. Niyo mpamvu twohereje indege 3 nyine. That's why you sent 3. Niyo mpamvu twohereze 3. Dore mage. Napta gatatu engage. Nyagasani. Hey. Ndege kurutse mu nyanja babari. Ibabereye igitambo. She's in the clear. Missile braced, sir. All right. Let's get them back on mission. Reka dusubire kuri misiyo. Kuki? Oja. You cannot go through with this. Ibi bintu ntabwo wakabaye bikora. Shooting at unarmed civilians. Urashaba turi kurasa abasivile badafite intwaro. In uncontrolled airspace. Mu kirere tutari kubasha gukontorora. We're shooting down a 200-ton missile that's Oya turi kurasa misile ya toni 200. kill a lot of unarmed civilians. Ndetse ntago twe nta izo toni 200 zari kuzica abasivile badafite intwaro. Chief. Iyi ni ntambara chief. They started it and we're responding. The order icyo turi gukora turi kubasubiza. stands. Kandi nta mategeko abahari. Terminate on site. Mucyo babona mu barase terminate on site. Pa muhita murasa inzererezi. Nyagasani. Hakuno. Hey! Mbi hakuno do Nyagasani. There is a nuclear weapon. Harimo igisasu kirimbuzi. Nukabone ngo ni gato. What is that? Iki ni iki? Mana isi nijoro. Nas. Impact trigger. That's the impact trigger niyo mbaruto. Yego? That's a nuclear warhead. We nuclear warhead. Uyu ni umutwe w'igisasu kirimbuzi. What do you think the Americans will do when the Russian nuclear bomb destroys their city? Urakeka abanyamerika bakora iki igisasu kirimbuzi cy'abarusiya kiramutse kibarimburiye mu iyi si yahitisha we ntago byumva bijebe n'icyo bishaka. War between the superpowers. Urashaka gutangiza intambara hagati y'ibihugu bibiri bikagwa miswi bijya kunganya imbaraga superpowers by'ibinyembaraga. No, Mark. Oya mariko we. I want a world without superpowers. Yeah, ahubwo nshaka isi itarimo abantu barusha abandi imbaraga. Wana world without superpowers. What we do today Ibyo tujya gukora uyu is munsi the beginning of their end. ni itangiriro ry'iherezo ryabo batane mu mitwe ubundi bibarangirane. Icyo kintu nshaka. Hey! Nanjye nabataye mu mitwe hose hano sibasigaye batana mu mitwe ngasigara niseke. Nitwa Amerika. Askal.
and have our assets. Babarira usubize kuri amafoto yo muri Qatar ya mashusho turebe. Pick up the engineer. Hakuno. Subire muri amashusho muri Qatar. Hakuno. Fande. Yes, komba nisekera nsobanura filime nisekera. Uretse gato turebe. Wait a minute. Sir? I have something you may want to see. Hano hari ikintu nifuza ko akabaye wifuza ko. This is Charlie in Qatar. Tarmac security. Aha ni ndege bayipakiriye muri Qatar. The last 3 days. Ni mu minsi 3 ishize. Uri kubona iki? Bari barimo gupakira indege nyine bari gupakiramo imizigo. All 767s, one load per plane. Imizigo yose 767. What's your point? Shatse kuvuga iki? Okay, here's our 767. Iyi ni ndege yacu 767, sibyo? There are 2 crates. Hari ibipfunyika bibiri uri kubona, there were 2 crates. All right, now look at the wheels. Reba amapine do, reba amapine. Hamwe amapine yari hejuru ahandi ahita hasi. Before and after. Kere na nyuma. Some serious weight. Bivuze ngo indege ushobora kwipaki ikintu kiremereye cyane. How much do those Russian scramblers weigh? Uracheka ibyo bisasu by'abarusiya byaba biremereye bingana 20-30 pounds. 20 cyangwa amapaundi nka 30. More than just a scrambler on that plane. Bivuze ngo muri iriya ndege harimo ibintu birenze ibyo abenjeniyeri bazi ko birimo. Yatekereje yitonze atuje. Laptop 3 turi muri position over. I'm waiting for go code. Ntegereje ko mumereza code ubundi ngahita hasi ndege. The Raptor is waiting on your go command. Bategereje ko bahereza itegeko ngo go command ubabwira uti mukubita. What is it? Nibiki? Could be anything. Gishobora kuba ari icyari cyo cyose wa. But you think it's something. Ariko hari icyo uri gutekereza ko ari cyo kiri muri iriya ndege udashaka kuvuga. What? Ni igiki? Sir. Nakuba. We don't believe in coincidences. Kwa ntabwo tujya twizera mu kuba ibintu byahuriranye. Sibyo? Back during the Cold War. Reka dusubire mu ntambara y'ubutita. Soviets developed a handful of low yield. Abasoviete baragiye barema intwaro zikomeye. Portable devices. Ndetse barema n'intwaro umuntu ashobora kubasha gutwara portable devices. Once the wall came down, intambara imaze guhosha, half of them disappeared overnight. Izo ntwaro hafi ya zose zaburiwe irengero. Wait a second. Uretse gato. Low yield. So you're talking about nukes. Ari kuvuga intwaro kirimbuzi. Nukes, nuclear weapons. Kuki? Are we looking at Russian involvement? Ushaka kubona se kabarusi hari aho bahuriye n'ibi bintu. Oya. They were smuggled through Lithuania years ago. Bisa nkaho izi ntwaro ahubwo zabaye smuggled, bazifutuye bazivana muri Lithuania mu myaka ishize. Along with the scramblers. Ndetse zazanye n'imbarutso zazo n'ibindi bitwaro. Twahereye igihe kinini turi mu kuziga byaranze. Yesu Kristo. Nazi. Nuclear blast ni igisasu kirimbuzi kigomba guturika. Gasani. Yes. Yego, bwira. Yego. Wait, this has been confirmed? What? Oya mwigeze mumenya ngo ni ibiki? Ibiki? Engineers talking. Nabe engineer bari kumwe gusetsa ariko. There's a nuclear device placed on that flight. Baravuze ngo muri iriya ndege harimo intwaro kirimbuzi, igisasu kirimbuzi. Thank you. Urakoze. I need the SecDef on the phone right away. I need the SecDef on the phone right now. Yendeye umuyobozi secretary wa defense cyangwa se umuyobozi mu bijyanye n'ubwirinzi bw'igihugu. Nona kuri telefone. Abort. Mukupe. Abort mission muyihagarike. Mr. Secretary. We have a situation here. Hano dufite ikibazo Mr. Secretary abari muri White House ni ubuvuga ibya perezida ubuzi bya perezida byose. I suggest we go to DEFCON 2 immediately. Ndakeka tujya gukoresha operation DEFCON, program ya DEFCON ikitaraganya. Agasani. DEFCON ni mbari biki? Bari kanzu kumbe hano mu ndege. Ndege tu. Hey. Strike away. Ndio bavuganye. Orca we. Hakuna. Ndege ndani. Hakuna nta muntu wumva rire diko twashimuta indege nkabereka. Ko nabonye ari ibihugu by'abaturanyi bifite indege babuze icyo bamaze. Kaya na tukagashimuta tukajya tukajyana kuvoma amazi. Depanda niyo wambwingi wacu twari dufite hiyasi ivoma amazi. Si yabivugiye hawaga, si twari kumwe. Si wari uhari. Kurya narakiriye nkuru runtu. Ubwonko bwibutsa arafite agatwe gakomeye nk'ibubura. Yikoreye amajerekani igihugu cyose yarayamaze. Ngi wacu twari dukize. I have something I think you should hear. Ndakeka mfite ikintu akifuje kumva fana. We pulled this down off a geostationary game. Twarebye kuri geostationary DMSP Satcom. Minota nka 20 ishize. Hari sinyari yavaga muri Oceanic muri iriya ndege Oceanic 200 iza muri ibi birindiro dukoreramo muri iyi facility dukoreramo. Hey, yabitekereje atuje.
afande ahita amenya ko uyu mugore uyoboye NSA yahamagaye muri iriya ndege mwibuka ari sinyari zigeze kugenda barimo baburira wa musore bati mugiye kuraswa Jeanne King yo mu kirere ndege ngiyo mu kirere hey you got lucky uri umunyamahirwe thought was right cyane koze cyone cyekaga karukuri yaje kumutuka the fuck do you think you are akutekereza kuri iki we're not at some ethics seminar at Harvard Law ntabwo ibyo binari amategeko bajya kwiga muri Harvard mwana do what we think is right ntabwo turano ngo dukora icyo dutekereza karukuri we're here to follow orders ko turano ngo dukurikiza amategeko deliberately disobeyed ubigamije you deliberately disobeyed me ubigambiriye wansuzuguye please don't interrupt me ariko nanatumye nuclear weapons the you're not wearing government issue bracelets right now is because uzi mpamvu utambaye amapingu w'inona ikibazo of that nuke there's still a chance aracyari amahirwe how do you know ubizi ute there's always a chance kubera ko buri gihe haba hari amahirwe batangiye kubishwaniramo ntabwo yatuma umugore ntabwo yatuma barasaba civile bangana kuriya how many times have you applied for the director's job ese wasabye kuba director inshuro zingahe my job akazi nyine uyu mwanya ndimo wasabye kuba director wa NSA inshuro zingana iki and been rejected bakagukatira ni inshuro zingana iki 5 inshuro 5 hey inshuro 5 I still believe there's a chance ukaba ukizera ko ari amahirwe se ntimukaze lost kubera kutatsinzwe because you haven't really lost ngo ntago watsinzwe ni kugiye kwibwira you haven't learned how difficult ushobora kuba utaramenye uburyo ibintu bikomeye the consequences of indecision can be cyangwa ngo umenye ingaruka zo gufata umwanzuro ukomeye to make the call on a sleeper cell responsible for the bombings of grade schools only to have Washington stand you down because they didn't want to escalate because you haven't lost we nta kintu wigeze ubura because you haven't really lost nta kintu wigeze ubura wa mugore we you haven't learned how difficult we ntabwo uzi uburyo bikomeyemo the consequences of indecision can be ntabwo uzi ingaruka zo kudafata umwanzuro ukomeye mu kanya narimba beshye nakomeza you haven't had to make the call on a sleeper cell ntabwo we bigeze baguhamagara mwana responsible for the bombings of grade schools kugira ngo wumve bagushinze wumve wishinze icyaha cyo kuba amashuri yaturikijwe Washington stand you down ngo Washington bagutererane because they didn't want to escalate kubera ko baba badashaka kwivanga mu bintu umva amagambo y'umugabo you didn't have to stay up for 2 weeks straight ntabwo uramara ibyumweru 2 warahobagiye because your daughter was kidnapped kubera ko wenda umwana wawe w'umukobwa yashimuse that same cell that Washington told you not to touch kandi Washington bakaba bakubwiye ngo ntugire ikintu bikoraho urumva usanga uyu mugabo we hari byamubaye you didn't have to watch her beheading ntabwo we wigeze ubona umukobwa we bamukata umutwe bamuca umutwe wapi on a live stream live ngo babikwereke babarira fande mwihangane pe nimba byarababayeho luck runs out imiryango yadushizemo amahirwe yarashizeho you think there's still a chance because you don't know what the world really is nimba ukeka ko buri gihe haba hari amahirwe nuko utaramenya ngo iyi si ni ikimeze iteye isi iragukandika gukandamiza ahari wenda nshobora kuba ntarabimenya but I know what it can be ariko nzi uko iyi si yamera nshobora kuba ntazi ngo imeze itunze ariko nzi uko yamera ngaho genda shaho genda hoshi nuhoshi hakuno aya hakuno mu ndege hey hakuno mu ndege usani ndege ibintu byo byazambye yebe tugiye gukora iki iyi misiyo ni y'ubwiya iyi ndege bagiye kuyikoresha nka misile ariko ibyo ntabwo tubizi we leta yacu yagerageje kurasa indege leta zunze ubumwe za Amerika nta muntu uri buze kudutabara nitwe tugiye kwipapa tunimana hakuno National Security Agent NSA Heathrow finally came through with the security footage. Heathrow finally came with security footage. We're running face analysis on it now. Where are we with that comlink? 7 minutes. Ya comlink sibigeze kugira ngo iriya ndege tumenye byo. Iminota 7 satellite tweretse indege iri. Let's stop bullshitting. Reka duhagarike gukina n'uyu mwana. Our guy needs a plan and now. Abasore bacu bakeneye umupangu noneha. Sawa? Urumenya ari ugiye kuyobora mission noneho. Hey, hakuno. Ndani ya avion. Hakuno. Kugenda ikigabo. Kiramufata hakuno.
ibyanwa kereye wa kigoryiwe akono munigana imfuro sibarika ibyusi tangiye kwivugishwa ngo Gaheza w'umuntu uza akuno yebe biramubona ari kuniga umuntu yari isaza Filipo we bizi ko bari kumwe muri misiyo nigimbwa utangiye gukora akantu k'ubwenge sha turebe ubugabo bwaho bushingiye ngo tarayikunyura kunyura ingoto reba wa mugore yamureba ngo mwabwiye ati nge ndi Interpol ntubivuge nta ushaka batazi kubika ibanga cyone hari ahantu nagiye mu nama y'akarere ngiye kumva numva me yaravuze ngo mureke duhagurutse maneko w'akarere dusuhuza Give me the gun. Hereza yo mbunda maneko w'akarere adusuhuza Fucking around. hakuno hey umye hano Alex bariya basikari gukorana nabo nk'ikibe kuko uyu mugabo twamaze kumenya ko ari international police ni asset wa NSA. Let me ask you this. Reka nkubaze ibi bintu. What is the greatest struggle, my brother? Kibazo ni cyo gikomeye muvandimwe wanje umutwaro ukomeye kuwikorana n'ubu. To avenge the slaughter of the innocents. Nuguhorera kwi urupfu rwa inzira karengane. Umve. What I am asking is a more difficult question. Ibyo ndi kukoza ndabizi kandi ikibazo gikomeye cyane. The path that you are on will not lead you to the peace you are seeking. Nyamara nkubwije kuri wa mwana we. Inzira uri guteramo ikirenge ntago izakugeza mu mahoro uri guhiga pe. Wapi? Umve. Vengeance is both rational and morally justifiable. Kwihorera ni ikintu kiba kigomba kuba in the face of injustice. cyane cyane iyo habaye uburiganya no kurenganya. In the face of injustice. Prompted to my vengeance by both heaven and hell. Abe mwijuru abe no mu kuzimu hose haba guhora. You missed the moral of that story. Ushobora kuba utasobanukiye inkuru neza musore. Hamlet is blinded by his revenge. Hamlet yari yaragizwe impumyi no kwihorera kwe. Push him down a path of evil. Birangira yinjiye mu nzira ya sekibi. His deeds inevitably become worse and worse. Ibikorwa yagendaga akora bigenda biba bibi kurushaho. Without him realizing the gradual corruption of his soul. Icyo atazi nuko yari ari kumunga roho ye n'ubugingo bwe. Umve. To forbid the evil and command the good. Ati uriya ikigwara kurusha ibindi byose mu buzima ni ukwivanamo ikibi ushaka kugera ku byiza. Iyi ntambara. This is the greatest struggle, my brother. Niyo ntambara ye nyayo ikomeye muvandimwe. Find the true way. Genda ushaka inzira nyayo. Saza. Akuru. You're not my brother. Ntabwo uri umuvandimwe wanjye ariko muze. You are not my brother. Akuno. Muzehe. Garukire muri NSA. Akuno. Remy we. Jesus. Yesu Kristo. Afande. Amusanze muri. Now we can reboot the failsafe. Kenzo buryo twari bootinga failsafe iriya ndege akaba ari twe tuyikontorora gute? We reinstall it. Tukongera tukayiformata iriya ndege twayiformata. Umva ibintu bashaka gukora. Reinstall it. The boot is still up there on the bootinga. Main flight control server. Tukayishyira kuri main control server. The failsafe has been disengaged. We can install the package remotely. Iriya ndege twahita dutangira kuyikoresha remote nyine tutari kumwe nayo tutanayi. But sir, we have no way of transmitting the ariko nta transmitting dufite kuba twakoresha ibyuma birimo kugira ngo tuyi rebooting byasa kuba tuyirimo. The packet's way too big. Run code tukagenda tukazishyiramo run code ziformat indege zikayirebooting. For a commercial airline to receive at that altitude. None iri no mu butumburuke bwo hejuru ku buryo bigoranye cyane ko twahita tubikora. Not the Raptor escort. Everything in mission package is twice that size. What you're saying, the Raptor becomes a relay. Once you download the package, the install will take care of itself, and we'll have a fresh, tumaze kubikora tukayibootinga ubwayo yahita yongera ikidistartinga bundi bushyashya. Ready to accept the default setup codes. Hanyuma tigahita yakira icyo bita accept default setup code. Kangana riterimo imba numva ntari bubasha kubasobanurira. You do this for me, Remy. Ibi wabinkorera Remy, iriya ndege tukayirebootinga system yayo. Absolutely, sir. Yego nabikoranye kuba byiza cyane.
sasa bagiye guforomata indege. Gorani we uri gushaka ngo Gorani we subira mu ntebe yawe washyano byebe. Yusiti niko yasinziriye. Siba Кого ти шукаєш? Iyo dosiye ninde uyisinyaho? Kakanya upfuye uranutse rero. Zihinduye imirishyo. Byahinduye isura. Just finished the Heathrow footage. We got IDs on all but one. Tumaze kumenya amasura n'ibyebe birimo hariya n'ibibaranga kiretse umwe niwe tutamenya. Hakuno. Ibyo bose. Hey! Sloris! Any Sloris? Now we know where they're headed. Ubu noneho tumenya aho bari kwerekeza. Bari kwerekeza he? Here. Hano. Muri NSA. He's coming for me. Aje kumpiga. He's coming from me. Nimba wafitanye beef, nimba imeze bite? Hakuno. Hey! Deje nini? Uzagura indege? Indege se ziguranga mu mujyi si zigura kibiri bya bipupe by'abana Erega nabyo byitwa indege. Cyangwa abona n'indege uri kuvuga ari ninja. Hano hirya kuri 40 hano nyuma. Coming here to kill. Hariya Didier Panda na Karaza Ruwanje batuharya bahita ngije. Amacha saa 12 saa moya niruka. Amacha. I created him. Aziko. After my daughter. Uriya mugabo ninjye wamwiremeye. Nyuma y'ibyo umukobwa wanje. Wakoze iki? I wanted to hurt as many of them as I could. Nashakaga kubabaza benshi. Nshoboye kubabaza. What it cost? Sinari niteye kuco biri bunsabe. Who had to pay the price? Cyangwa wagombaga kubyishyura igiciro. Kubanyica umwana wanje w'umukobwa. Responsible for Katarina's death. Umugabo wari nashinzaga urupfu rw'umukobwa wanje Katarina. Enid's wife was named Abdul Hamas. Ni umugabo bitaga Abdul Hamas. Walked out of a local market. Yakoraga muri ako gakaritsiye local market mu gasoko kaho. Using civilians in a nearby village as human shields. Yakoreshaga abasivile bari batuye muri ako gace. Hinga bimucinjira human shield. Think we would risk that kind of. Yajyaga atekereza ko tudashobora kuzirengera cyangwa kuzipevera kwica abaturage bangana gutyo. Nk'ibyangirikiye mu ntambara. Intelligence didn't know about the ammonium nitrate munitions. Ariko intelligence cyangwa se ikigo cy'ubutasi ntago cyari kizi ko bari gukora icyo bita ammonium nitrate munition depot. Bari kudepa ubuse turabivuga ngo iki ubumarawana bashobora gukoresha mu kurema intwaro. One of the boys in that village was the son of Enid Sloris. Rero umwe muri abo bana b'abahungu bigaga kuri icyo kigo yari umuhungu wa Enid Sloris. After that, nyuma y'ibyo ngibyo Sloris became a virus. Sloris yahindutse nka virusi nzonga. Other extremist terrorist groups. Yaragiye yinjira mu bindi byebe byose. Perverts their supposed politics. Aragenda binjizamo politike ze ababwira ko izabo zidafashije. He uses them for his own purpose. Arangije ashaka kubakoresha mu nyungu ze bwite. Attack in Cape Town 2 years ago. Uribuka kwataka kwabaye muri Afrika y'Epfo muri Cape Town imyaka 2 ishize. That was Green September. Cyane muri Green September. Was Sloris using Green September? Uriya yari Sloris wakoresheje icyo bita Green September. On that plane coming for you. None bari muri iriya ndege aje kuguhiga. Hey! Sloris. Sasa Sloris ninde muri aba ngabo? I need to go to the cockpit. Ndagira ngo uje muri cockpit. Inshuti zirabizi. Get the passengers ready to roll on my side. Teguri abantu bose bari muri iyi ndege abagenzi passengers ni basinyari muhite mwiruka mujya muri cockpit indege imbere muri cabine kwa pilote. Hakuno. Hey! Umve. Hakuno. Imihanda izatwibuka byishimo twatanze na show twabahaye. Oya ikibazo muri babashimira mwiri. Hari abagabo bane hagati yacu n'iriya cockpit. Ujya ni batanze.
oya Alex turi kumwe nawe ese atwara n'indege oya yishe umuntu hariya ntabwo twabyize ntacyo mfite cyo kugusobanura wenyuze tutagira icyo dukora turaza gupfa byibura tugumane njye nta kintu ndi bukore nta mahitamo ufite kigoryi niwe wenyine wadufasha Alex uriya mugabo uke twamaze kumenya ko ari asset wa NSA National Security Agency hakuno shano ebe hakuno ye ndege ndani ya ndege What do you think you're doing? Cyakuri gukora ibiki? Shut up. Ziba zambaye bote ku rugamba. Tugire bataragira bakagira urabona ngo tugize bagahita bagira hakuno rugamba bugenda hakuno bagenda abana makuru n'iki byose hari umuntu ufite umupangu k'indege tugiye kuyigarurira gasani hakuno Jezano Chebe Orka Chawe hey polisi yatangiye gukora mu byebe igihe cyo gukora akazi kirageze Son hey This is it Nicyo gihe we tugira bataragira bakagira hakuno ye cyacebe kikigore baragifata bahuragura n'abazimya station bimwe jya babwira ngo naguragura barahuragura bazimya station cyane cyebe kitaraza nacyo hakuno hakuno kimena umutwe hakuno ne filime witunze kantu ku kandi hakuno hano naho kindi cyebe nacyo kivuye bahita bagitera Son kitero We are with you, my brother. Turi kumwe nawe muvandimwe bahita barasa hakuno umusaza iki uri umugambanyi Alex tugambani byabe biramuvumbuye ye muratse kibe kwiheba ntago biza gutyo gusa buriya hari amashuri yigisha ibyihebe nta muntu ufite umwana we wumva ashaka kazaba ikihebe ngaze mwereke ukuntu mwigisha kwiheba ku myaka 5 abaze kwiturikirizaho ibisasu abazi kuba yashimuta umwana baturanye muratse oye byose nkubwiye beka ari ubugegera nta kihebe kiba inkoko kihebe kiba banke se wapi kihebe kiba ibintu bifatika kiba nka burende kiba indege hakuno jana mufata telefone zabi boot phone aramunigisha umugozi kihebe ibyebe ewe arashimigeri tayari hey byebe bishize muri indege umugabo akoza akazi uyu mugabo akoza akazi sangiye sindamenya ngo muri byebe bipfuye ngo slowly si yarinde sindabimenya kiza nasanga byebe umugabo bikozemo akazi Alex Doctor muganga I think some of your passengers may need your help. Ndakeka bamwe mu bagenzi utwaye bashobora kuba bakeneye ubufasha kiremeze neza hakuno ngabo yarakoze ibishoboka Yeah, they're all down. Boss ibyo byose byagiye hasi kirenze ibyo stick knife uri kunyumva uko uyu ninde NSA Director Hawkins, Stick Knife. NSA Director Hawkins Stick Knife Priority 1, get to the cockpit. Inshingano za mbere injira muri cockpit indege muri cabine Mr. Hawkins fund Copy that. ibyo birumvikanye fund hey bagwita ufata oda ya fund kandi nta no kuburana Wounded, you let yourself be known. nihagira umuntu bakomeretse ambwire hakuno ajano
bakomeretse ni benshi indege byebe babimazemo Your Stick knife. F-22 escort is F-22 rwerekeje by to transmit the reset codes. ifite transmitter iri butume turisetinga iyo ndege ukayisubiza muri fair safe kugira ngo iyo ndege igire gute yongere ituze turashaka kuyiribootinga tukayiformata Converted to runway 2882. tureta tukohereza ku kibuga cy'indege runway 2882 mile due south iri muri miles zisaga 10 ujya mu majyepfo dukurikije ahantu nitumara gushyiramo fair safe control tukakwiyoborera uraza kugira gute urabanza ushyire turaza kuguhereza navigation breaker code z'ahantu uri buze guparika hakuno mayiri 10 We don't have enough fuel, sir. nta benzine dusigaranye igana gutyo nyakuba Yes, you do. uraza gushaka ukwigeza There's still a chance. haracyari amahirwe hari mwana there's still a chance fande natangiye kuvuga amagambo ya wa mugore Can you really fly this thing? shiru wamenya kugitwara I might flip the switch on these navigation buses. nindamuka nzimije ibi bintu byose The control system will lose power. control iraza kubura imbaraga What? hanyuma iki Buckle up. wefa tukomeze mufate mukomeze indege ngiye kuyiforumata indege agiye kuyiforumata ngo F-12 mukurikiye ifite transmitter indi ndege mukurikiye kariya gace katumiye bayiforumata nyine biri wireless ubwo tubyite nka wifi mwese muzirike mukomeze mwese muzirike mukomeze hakuno bose barazirika barakomeza Online, sir. antena nyishyize online nyakubahwa Yeah. Napta gatatu transmit over Transmitting package. transmitting the package mukora ibyo mukora dore indege ngo barayiforumata It's done, sir. byabaye nyakuba indege barayiforumata reset breakers ongera noneho uzimye izo breakers zose hey zimye indege barayishimije impanuka butosho indege barayizimije impanuka butosho sinzi gwe ndege bayimanura bayivana mu butumburuke bwa hejuru bayimanura hasi bahita bayimanura hasi igitaraganya ndege bayimanura hasi gitaraganya ndege bayimanuye hasi kiragutya yongera shitura indege kira kawa kidege bamaze kuyiformata systeme barayiributinze dore indege hejuru y'umujyi mane hatani ndege geze hejuru y'umujyi ndege iramutse igeze gute iramutse imanutse yanze gushiduka yarwo yakrashinga ndege yaramanutse ngiyo nibuke bayimanye igipande cy'inyuma ndege irashiduka irongera izamuka ibirere gwe hey ndege bayigaruye ibirere ndege bayigaruye ibirere You're mine now. ubu noneho uri uwanjye ndagufite wa ndege Nice work, Steak Knife. ukoze neza stick knife abari izina rya kote bamuhaye Now, you need to input the authorization none code. ugiye gushyiramo authorization code Give the fail-safe control. to give the fair safe control kugira ngo duhereze control iyo ndege abari twe tuyitwara Code is code ni izi zikurikira Tango, Oscar, Sierra, Mike, Hotel, Echo, Rima, 5 bamubwira code ni code ziratuma abagabo bahita bayibonaho access bayitware mwumvishe code za gisirikare ariko Octa, Lima, Tango, Sierra. Did you copy my last? Stick knife uri kumva amagambo nkubwiye bwanyu We can't engage the system without the code. ntabwo twakwinjira muri systeme iyo ndege ngo tuyitware utashyizemo code hakuno gasani hey uri kure hakurya wewe ni umuganga byihebe ari cyo bateye icyuma hebe hakuno vuyeyo napfuye am I dead napfuye cyihebe oya ntago wapfuye They basi se did bo bapfuye the other. ibindi byihebe bigenzi byacu yego byapfuye nyine They're all dead. bose bapfuye Except for the undercover agent that intercepted you. usibye wa undercover agent waguteye icyuma y'umwe wabahagaritse mve icyuma mu mutima bakimuteye Did you?
ni jam police wa Interpol ahubwo nimba utabizi karabaye kuki steak knife I need to hear you ndagira ngo nkumve ndashaka kumva koresha code steak knife hano ahita afunga kabine y'indege vuga ko steak knife uri kunyumva cyangwa yakasani karabaye iyo mugabo bateye cyo maravuze ati ninjye wari Interpol police ninjye wari umupolisi wa Interpol please confirm you have the code tubwire ko ufite code yakasani hey mugabo rabihorera sasa uyu mugabo nindi bakwereke filime ukuntu yagenze ebe subiza inyuma mu ndege ubwo icyebe cyagaruka bwa mbere kirasa cyarashe umukozi w'indege yese abibona uyu ni steak knife n'uyu mugabo bateye icyuma kuko we niwe wari NSA asset niwe wari igikoresho cya NSA identification code alpha 635 avuga na code ze zimwidentify byo bamenye kariwe bisa nkaho teams liyo mission yacu ya nyayo yaje yigize ikibe ni ugushimuta indege nasubiramo hijacking gushimuta indege hano harimo ibijebe 5 bigiye gushimuta indege tuyu copy murani mwese mutuze mwese mujye mu gice cy'inyuma cy'indege cyo nibwo yavuyeyo baramukoma akayekuteri yari yambaye ikaragwa Agasani ubu niwe mugabo wa nyawe niwe mupolisi onye bivuze nguriye utwaye indege ni ikihebe tayari hey mugabo ni ikihebe uyu we yakangutse steak knife uri kunyumva abona akayekuteri imbere ye steak knife ari kubo ntago nigeze mba steak knife Mr. Hawkins we sinigeze mba steak knife barakubeye azagwe n'umufano iyo yarumiwe irebye hano muri video zabaje ku kibuga cy'indege yarabibonye ikigabo cyaje slowly suriya niwe slowly sinyagasani indege bamaze kwiribootinga systeme tayari My sleeve. zamura umupira nkwereke mwana runs my sleeve zamura umupira nkwereke hakuno zamuye umupira These are the access codes to the cockpit. izo nizo access code ziri ukwinjiza muri iriya cockpit indege muri kabine uriya mugabo muhagarike ujya No. ujya No. ujya I can't fly the plane. ntabwo nabasha gutwara indege ariko nanone ntiwatuma indege ari crashing iyi ndege irimo igisasu kirimbuza umukobwa arikanga noneho abanyamerika buriya bazi iki gisasu kirimbuza aricyo mwebwe abanyarwanda iyo mvuze ngo igisasu kirimbuzi ntacyo mwabonye ntacyo muzi ariko bariya bo barabizi uburyo na Gasaki baharashe na n'ubu Amerika ibicishura amadeni ujya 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 okay hakuno ibyano 0251 zifashe mu mutwe 0251 kode ziri bwinjire muri iriya cockpit indege kunzi bagiwe barya ni 0 kangahe 072214 0782121953 sizo zari zanditse ni nimero yake Siye nitwa Simba Pondati mbata mu muziki muwanga mbatamundi ako na ndaje nshaka umusobanuzi nzahaga kora boy dukore filime kora bo turebe sasa umugabo yatonje kwibuka nawe wari umunsi umwe umugabo yari yaje mu gakaritsiye afite umwana w'umuhungu ngana ke kari gafite imyaka 12 okay electa bari babashyize muri target bano habaga ikibe baraturikije umunsi barahaturikije umwana w'umugabo yabigendeyemo uriya umunyarwanda yaciye umugani neza umuntu niyituma ku mugozi wawe uhambiriza uvuye gutashya uzitume ku ngata ye yari kwikoreza kandi ngo ugusuriye ntumwishyure wita ikiburanyo siko bavuga se wijyaho ngo usare uwo mugani n'uw'ikinyarwanda ariko kigabo yabonye cya director kicaho kivuye kubarasa aho yari abigendeyemo ikindi yasigaranye akadari k'umwana we yambaraga muri hari impamvu ebyiri zituma umuntu w'umugabo arakara agapanga kwihorera wakinnye n'umuryango we ndaza kuba ndi kumwe nawe vuba mwana wanjye afite gahunda yo kwiyahura
cyangwa bamujyaniye amafaranga. N'umugore ni umutwe kobwa hagarara wambeshye let's Why did you kill your own people? kuki wishe abantu bawe? I had no choice. nta mahitamo nari mfite ngabo ni ikibe cya slowly. Earpiece. I knew one of them was an undercover agent. ubwo nabonaga kariya ka ekuteri naketse ko umwe muri bari undercover agent ari umumaneko. Sinigeze menya ngo ninde. Ngo rero nakumvaga kubica bose. Nagufashije. Mana ujya God has nothing to do with this. Imana nta hantu ihuriye nibo bivana. None kubera iki wabikoze? Je nashakaga ubutabera gusa. Nashakaga ubutabera. Ubu twese tugiye gupfa kubera ubutabera bwawe kwe. Hanyuma se twe ni bande bazapfa ku bwawe? Ibi bizahagarara rya? Ntago bizigera bihagarara. Wapi? Mara zobuna fire. Yewe. Kubete sazo dododo. Mugasenda baboyirira muzonga. Sasu! Iwe! Sasu! Kasamu kaveni kakana. Sasu kabari gatari ko karakubomora. Fata hano cya fake extinguisher cya kizimyamwoto. Chigabo. Dore Sasu! Urandash! Iwe! Mwana vayo! Chawe! Kizimyamwoto ku rutwe. Umeze neza? Sawa. Bino tugere. Indege bamaze kuformata mu kanya. Bahita binjira muri cockpit indege. Hakuno. Hey! Are you gonna crash? Tugiye gucrashinga. Try not to. Indege igiye kugoma. Hello? Tugerageze. Yem. Hello, is anyone there? Hari umuntu uri kunyumva rata? Can anyone hear me? Hagira umuntu uri kunyumva. Pilot channel. We hari umuntu wigiye muri pilot channel. Patch me in. Mumuhereze tuvugane. Hagize umuntu umfasha. Identify yourself. Banza wivuge. My name is Kim. Je banyita Nyirakaranda ryi. Okay, Kim, my name is Yego Nyirakaranda ryi we. Hawkins. Je banyita Hawkins. Do you have control of the plane? Iyo ndege ufite control yayo? Nyine. I guess so. I guess so ndakeka. I don't know how to fly. Ariko ikibazo sinzi ukuntu bayigurutse. What about the hijacker? Hanyuma se bari bayishinze. All down. Bose bari hasi. I'm going to talk you through this. Tugiye kuvugana kuri ibi ngibi. Look at the main console in front of you. Tell me what Nagira ngo rero taburi kuri imbere. Ubwire ibyo uri kubona. Main comms is right here. Taburi indi imbere. Ndi kuyibona, okay? Asking for an authorization code. Barimo kumbaza ngo authorization code. Okay, type in the following. Shiramo ibi ngiye kukubwira. Upe. You press these inputs too. Kwandika se keyboard iri. Tango. Oscar. Mike. Sierra. Ni terime za gikomando. Hotel. Echo. Lima. 5-4. Gatanu kane. 5-4. Gatanu kane. Doje. Akunitijya muri. Fire safe mode. Bivuze ngo bari hasi nibo bagiye kuyitwarira. Nibo bagiye kuyitwara. Kasani. Hey. Fire safe gauge. Tayari. To safe landing. Ni looting to safe landing. Indege ubwa igiye guhita ishaka ikibuga cy'indege kiri hafi aho igiye guparikaho. Listen. Hey. ETA to landing site? ETA to landing site. 10 minutes, Chief. Ni minota 10 ya ndege isigaje mu kirere kabona iparika heza. Sawa? Hakuno. We don't have enough fuel, Kim. Tell them. Babwira ko na benzine dusigaranye miyaje. Yemwe. Tushangwe. Ni Nyirakaranda ryi. Yakuranda rya hirya yo. He's waking up. Uriya mugabo arakangutse. Cya kigabo cyarakangutse Nyagasani. Hey! Chebe cyarakangutse. Bagiye kubajyana kuri automated runway iri hafi aho cyangwa se ikibuga cy'indege gifitemo system yo kuba cyatwara indege ubwacyo. Kandi ni kure cyane by'iburi minota 9. Ntabwo muri bubashe kugera. You will never make it. Ariko hari akabuga k'indege gato nzi hano hafi kwa parika. Bivuze ngo indege tugiye kuyigarura muri manuel tuyivane muri automatic. Ibyo bari kubabwira ngo iritwara cyaba yitware wapi? Ntabwo nabikora. Urabikora. Ngiye kubigufashamo. 2 minutes ago you were going to crash this plane. Iminota 2 ishize washaka guhirika indege. Natwe turi. None urashaka kudutabara. Cyego nyine. Ibyo akana hano. Ukese wakakana namubwiye tuntabare umuhungu. Benzine itangiye kudushirana. Moteri!
Hatani hoteli ya mbere tayari irazima Gaho va mu nzira kandi kava mu nzira Shigaba hakuno nagira ikintu gerageza umurasi kandi urase ku rutoryi gusa niko umugore avuze cyangwa urase mu muhumenzo hakuno bari kuvanamo fail safe override bayivanyemo bari kuyivanamo indege bagiye kwitwara icyambere ugomba kumenya iyo ntago ari vora y'indege suko bayifata ntago ari ikijoro kata ibumoso kugira ngo indege ube wumva uyifite neza hanyuma ukomeze usa nk'usunika iyo vora ukurure pici kugira indege izamuke uri kubona izo pedali za accelerateri ziri ku birenge bya yego ukoresheje akaboko kawe k'ibumoso kata ukate mpaka urushinge rumanutse rukagera muri zero bitari ibyo indege ntabwo iri butugeze yija kata indege ugora kata indege gwe hejuru ya mani hatani ugora kata indege kata indege umaye uburenganzira bwo kurasara negative raptor 31 ntabwo tuguhaye indege ubwigiye gukomeza yerekeza iri hari igisasu kiri muzima yo ndege baramutse bakirashe ubutare n'ubumara bwacyo namwe murabyumva hakuno indege iri kugenda kuri moteri imwe nayo iri gushya hey Hassan go Raptor 3 standing down uretse kurasa irabanzira yitaza neza yitonze irabanzira yitaza neza urabikoze Kim kariya kabuga k'indege bari kwerekezaho bakita ngo bakita Pachafield ni gatoya cyane kari nko muri mayiri imwe Want you to contact local PD. Nagira ngo mubwira ko police department, local PD, abapolisi bafo bakizimya mwoto bagende bahita bazenguruka aho hawo. Mubwira DOE. They need to move in and secure that nuke the moment. Tugomba guhita tujyariya tugahita turinda kiriya gisasu kirimbuzi. That plane touches that. At the moment that plane touches the runway. Ako kanya indege gikoze amapine muri uriya muhanda. Ija ivuriro ri hafi aho ni irihe? Ni kwa Nyirinkwari. Tell them to expect incoming. Mubabwire rero bitegura abashyitsi agiye kuza abashyitsi benshi. Hakuno. Hey. Kwa Nyirinkwari. For red rights. Amatara ne y'umutuku. Bivuze ngo uri hasi cyane. Abiri nayo aja nako andana aja umweru nabwo waba uri kure cyane. Abiri y'umutuku. Nanda abiri y'umweru bivuze ko muri control y'indege neza. Bana we barayibona imbere yabo. Indege sinzi kiri bopo. Numanura amababa amapine y'indege yo guparika landing gears uramutse yamanuye nonaha umuyaga wayaca. Bantu kurure hano ugenda ukura gake kugira ngo amababa y'indege se aho yitambika mu kuntu nibwo umuyaga uraza kuba muciya ku ndege. Ibyo uri kubyumva ibyo ndi kumva. Manura gake yamanura ibyamanura arakurura. Hey, none aho hasi naho hamanure zakuna rongera aramanura. Yeah, hey, indege amababa kukira yakuja nkuko yubwira. None ugiye kumanura amapina pariki indege ora itumanura aho ngaho. Yeah, hey, manura hari amapine y'indege landing gears ziramanuka. Sam ngwino nkwereke nayo icyo ukora arwana. Nitumara kurenga igipangu ndagira ngo ituzimya moteri ukoresheje izi buto ebyiri ziri hano. Uhita unazimya tanka ya benzine ukoresheje iyi buto yindi iri hano. Ntabwo twatuma moteri ikomeza kwaka indege iparitse kuko ushobora kuzamo ikibazo ugasanga benzine iramenetse tayari iraturitse. Ndakwizera wa mwana. Ndakwizera. Ndetse siko yakaba yateye ushema nawe. Yego. Sabe ibyo biraza gukura umugabo wameze nabi mwibuke bamukubise isasu ry'agatorero bakamennye. Hakuno. Run away. Sam zimya moteri, cut the engine. Cut the fuel utuzimya na benzine. Nawe komeza iyo ndege uyibyimbe. Keep her steady. Komeza uyibyimbe.
dore indege Samuel fata ukomeze indege yamanutse Kanombe enze masaka indege iparika mu muhanda Kanombe sinzi ko indege ribuze kubasha guparika ushobora gukora ikosa sasa rero indege ukanahinduraho gatipine ry'imbere rigahita rivunika ubwo nawe urabyumva dore indege muri runaway indege ni indege nini ni ikidege kinini sinzi ko indege itari burenga umuhanda do indege yatangiye gusa nk'iyengekaho ukuntu yihengetse gata amapine aravunika do indege yihengekaho gwe umukobwa n'umwana indege barayiparitse neza cyane ku manywa yangu bose babireba indege barayiparitse umukobwa w'umujambweri yaparitse indege yaparitse indege Nyagasani yaparitse indege bose bareba abari bazi ko birangiye bari bazi ko nta kundi bintu bigenze indege iri hasi nyakubu nta guturika ntaki barabikoze indege barayiparitse neza cyane hakuno ya ku ruhande ngabo tayari umenya n'amaraso yanamushize mu nari gutera kanyuma baratera kanyuma umugabo bino tugende baparitse indege asana hey umugabo hano bebe fuye afite akadari k'umwana we mu ntoki banabo ajano ngura ibyo bafungura nyuma y'urugendo rurerure nyuma y'igihe kinini bari kwikaraga muri iki kirere bageze hano indege barayiparitse umwana se yabigendeye muri pilote paritse indege emergency exit nari ndashimbogo ngo ni exit wana baparitse namwe murabiza baza birangiye baje abaparika indege bamaze kuyiparika Oceanic Airlines 402 indege barayiparitse bayivanye mu menyo ya rubamba hapfuye benshi banyuze muri byinshi indege nuko bayiparitse akuno uri ari hano gore niwe wayoboye misiyo Fande yageze aramubwira ati none ubwo bayirwe n'imigisha byiyoborere ndebe hakuno abantu ngahora yandika saba ko bamugira director wa NSA byaranze n'ubundi wapi Is that the fifth? yo yari inshuro ya gatanu urwo rwa rwandiko rwa gatanu oya rwa gatandatu I wouldn't worry about it. There's always the chance the seventh will turn out different. Yes, mbaye ndi wese nahangayika kuko iteka bahara amahirwe byibura ku nshuro ya karindwi bishobora kuza bitandukanye. Right, director of operations Toyin. Sibijari director of operation twakoze Toyin we. Yes sir. Yega fund. Yes sir. Always a chance. Iteka ryose abahara amahirwe. Congratulations. Felicitation. And thank you. Kandi wakoze. Hakuno. Fandi. Nuko Fandi. Fandi. Filime nagira arangira ubu nibwo igiye gutangira asigaye amasaha 2. Urarambiwe. Niho uri kwisobanura se kuri kwireba. Ya filime nuko igenze. Mwakoze kuza. Sibyo. Filime yanje kandi kugira ngo uyibone neza. Iyo televiziyo yawe itazapfa vuba usabwe gukanda kanyenyeri kuri 078 21  utagakanze ushobora no kugera gutyo ukabona nk'ubisi gipfunsi muri televiziyo yawe pa
ayimena nk'imanukira yacu ciao bye bye ime bayitaga nguki bayitaga ngo iminota 97 amya ko mbahaye show muri iyo minota 97 kibanyita Gaheza banyita Cash Power banyita Coach Gaheza urumva banyita Pondati yari Pondati urane muzikurikije ciao bye bye banze sige mu publicité hano murere ku biceri ibindi ndaje turebe wagwan tuta dukomeza extraction kabiri irangira dukomeza kanda hari munsi ni show.